O kardom, neli men Serlong Kiri Porong Pharsan pi jasemet pini neli kedo nan Amnong si do, labangso Amnong lo kedo, APHLC Angtong Ingti Kathar lapen alangtum ari sangho pen chenglok ladak do or die long walk tu jasi labangso amei kedeng pon along ko-ansi Karbi Anglong Autonomous Council pen non ardi pipem ra pen Karbi Anglong Autonomous Council pen atum aphan chingvai nang pu labangso alamthe do ma, lasi laso pura klardam nesi karju masi chesik pon, pini an kilometer ko-an alangtum damtang? Kilometer nelitum chelakha kelang sita ha Phelangpi pen chenglok, dak Amreng, lapen Amreng pen Jirikindeng, Jirikindeng pen Mukoilum, Mukoilum pen pu Somatan Anglong nang-arlupet si Amreng Sansika alangroi pu nanghatpet si Tapat nang-arlulo, Tapat pen dak Rongpangbong sanglo. Rongpangbong pen pu Langhemphi vangthulo, Langhemphi pen anke dak lo, Hipi Alo arong si itum sangthulo, anke Umchera. Lalo. To dap abangke dak Hipi Alo arong pen vangthulo, non abangke dak Hamren ahithi pen batchot dak Ujan Dongka matangte konama melang kelong joi kedim si nelitum puthot dak boha sangthupo. Non social media achetai along keklang pon lake se Central Committee pen labangso alamthe nang do or die long walk tu jasi labangso alamthe ke la Central Committee pen isi kachingba sarvi pu labangso alamthe klang le labangso thak ko-an ahok lo? Laso alam abangke ilitum jasemet matha-o-edet nang, hala komatne inut banghini lason kethan pen rat atum kamatha kemanghu dokok lo he. Seta laso aphuthak itum matha-o-edet nangji. Itum kemang kopilo, lapen laso kemang kapachunji kosonlo, lasi matha nang. Lasi la kamatha puta kopi aphuthak si matha nang ma la ilitum labang ta chinisi keme. Kemang kosonlo kechunji. Kemang abang chunvek nang ma chun nangne ma, halaso kamatha abang jasemet kenangsot mati, athaksi abangke. Lasi laso kemang kapachunji aphan si non abangke do or die pu abangke itum klem pachunvek nangpo. Lahelo last fight pusi pulo mati, la kejutsi akachesong lo. La non aphong akachesong le itum pachun thekthe pulo tangte, mo aphi akachesong ke ning the abang ta avelo, lapen ning the abang le do sita un ta un-elo. Athema abe ke bang kona aso otdong aphi ke ilitum arang so otdong aphi ke lake nopak, noke chithi un-elo itum. Abe ke-ot atum si lake haipo. Lasi non ilitum abe ot chun ahut sitame ilitum keklem pachunvek nangpo. Lasi non laso kachesong ke rat kachini nang ke sonvet. Akaprek arvi ar-e thangne ma thangne, sonvet kachini nang ma lahelo. Non abangke laso akemang, laso itum kopisi kemang ma la plengple tik kona aso amen ingthanthe tik ke laso kachesong ke lake ingtontelo. Labangke rat atum chini pame nangpo, lahelo neli ahin pen, nelitum ahin pen pachini abang. Non Team Karbi Anglong atum alangtum aphan birta achetai along theklong pen alangtum aphan kopine alamthe dolo ma laso aphuthak nangpet klardak pen karju masi chiklo lasi. Non Team Karbi Anglong atum labangso arnivang tame birta achetai along klanglo, si birta achetai klangdet pen Team Karbi Anglong atum pine alangtum aphan lamthe dolo ma? Thang abirta ta avelang, non ta birta nang-en-elang, lapu-an kachesong, lapu-an aduk kachinghoi, kopi apotlo ma, koson apotlo ma, puke arjuvek nangji mati. Alangli si Karbi Anglong along ke kachari ke ahemphu lo. Pulo tangte arat aso kopuson akesung si dobom ma, kopi apotsi aning ke-oi ma, aning keduk ma, ke arjuvek nangji alangli. La arjuje, ni throksi, ni throk, ni throksi dam-et ta thang abirta en-e pulo tangte rat aphan kachinghon thek, rat aphan kachematha thek amonit ke kalilo lake. Lason abangke pu nangkokpo. Lasi non ta apor dolang, jongsi CEM akehai alangli arat aso aphan, Karbi Anglong arat aphan, Karbi aso aphan, tribal aso aphan alangli kachinghon do pulo tangte birta ke-en dun nangpo. Kopi apotsi lapu-an aduk kachinghoi lo, kopi apotsi lapu-an kachesong lo, lake birta ke-en nangpo. Nelitum ta longri longpat pavir nang aphan le klem kali mati. Lasi alangli birta nang-en nangpo. Sita isi ning duk abangke aphan si Jirikindeng amei along nelitum ta pherangke atum si nangthan, dak Jirikindeng amei along alangli pu abangke laso kachesong ke lake jongjong aphan pusi alangli himeng pu. Lasi la jongjong aphan si kachesong ma, kopi aphan si kachesong ma ke alangli lam kalilo mati lake. Alangli karju nangji kenang avelo lake. Alangli non keklem nangji abangke, nelitum akemang kopilo. Pulo tangte non Karbi Anglong arlo jasemet keche kebe aso dak chanpiklo, rat chari asong, rat chari along ta alangtum si anghoi abangke non ke otthiplo, beha bepar along ta otthiplo, lasi non lahai hui kachepejokji aphan abangke kona mana aso amen ingthan nangpo puke alangli ta chini nangpo lake. Ante la alangli chinilo pulo tangte komatne chesong nanglang, komatne ingdoi nanglang, komatne hangsar lang nanglang pu alam avelo ke. Alangli chinilo pulo tangte lahelo tovarlo pulo tangte alangli lasi, alangli alongsi jakong dolo, kolom adolo. Alangli thanpetno, thanpetlo pulo tangte itum khei longri kejoklo pulo tangte kachesong re neng kenang ta avelo ke mati. Lasi CEM akehai aphan komatsi kachesong ma, konatsi kachesong ma, jongjong aphan ma kopi ma lale karju re neng kalilo, alangli non khei longri kesung aputhak pajokji ma pajokji ma alangli methang aphan charju-ik tha pusi neli ahin pen ke puponpo. Karbi Anglong Autonomous Council along ke non alanglitum mai meeting along chenglok pen latum development, development alam lok si keningje lapen kedamtang name peace and development name bilo lapen public interaction program name bilo lapen non abang ke unity, victory and prosperity labangso amei bidet pen Karbi Anglong angkang along ko-ansi chingthur ma lapen non Angtong Ingti lapen Sipson Hanse alangtum kejapon along penang an a kilometer damlo si rong havar apat pen chenglok, rongso rongpat along chenglok lapen alangtum havar apat amuri atum pen nangta chingkilong pulo si halatum pen kachingkilong pen alamthe kopisi rat atum pen alamthe kelong ba laso aphuthak pen klardak pen isi karju manchesik lo lasi non penang an havar apat rok kachingthur pilo si BJP sorkar atum ke ningje ponlo lasi labangso kachingthur along ko-ansi kachingthur ma, ko-ansi chingthur the mela ke nanglitum penang an kaphuri along si chinipo lasi, lasi nangtum havar apat atum along pen lamthe kopisi kelong pon. Nelitum ke non abang ke rong ta penang helut ponlo mati di. Lasi ahok ahak Karbi Anglong arje abang theklong pamelo. Lasi nelitum along along kesang along ta thekpon longlo. Nelitum haladak han an kachotunji aphan ta siksak o. Lasi rong arat aphansi arjupon nangtum konatsi, konat alangsi kejun. Konat alangsi nangtum kachinglu pu arjupo hadak konat ne alang pabichom along hadak chihulu alongsi ladaksi alanglitum ta lang kejun titi. Lapen parnisi nelitum dak Amreng Sansika laso langroi nangkekap ahut nelitum chetonglo, chuhet tapat along hala osomar school kachethondunpo amat hala chomang atum asapso pini nep ingnangchekpo alam do mati di. Halabangso abangphu nangchetonglo. Lasi alanglitum halaso arni abang ke halapu Meghalaya pen kedam nangdak apot lapu langroi si hat nangpo pu amatsi latumsi la chek ajo jasemet la arni phophe apotsi lato penang an adim ke inglit pikpik. Lasi halahei alongsi latum ku pen ponsi, ku pen ketaksi penang an adim ke kapachem kapanai lapusonsi la alangtum klem nangkoklo. Jer jer atovar ho. Along pen along abang ke nelitum kisun nangkaphere adimsi latum bike ta pesun nangji lapu-an adim. Ekeng pen kisun nangkaphere adimsi bike pen pesun nangji. Lapu-an angdeng ta do. Lasi Karbi Anglong arje ke jo neli puji abang lahelo ho. Chingthur ma chingthur the ma pu charju jokplot. Kejun alangsi avelang pulotangte kopilo charju thai dolang ke. Pirthe along non ke bang ke han an sang keram pu ke chethan thelo. Bang hem charning alongsi bang chikimlo. Ha chiklo along anta bang lethailo. Ha akaprek adet along ta bang longle kenam chengthu-etlo. Non ilitum along abang ke kejun alang do ma ave ma charju bomlang. Pulotangte Karbi Anglong arje ke lahelo don atum neli puji abang ke. Lasi halapu Nihang anatthu sitame Langkaijan anatthu. Hadak tansi chetonglo Indosar pi aphan khangra pen tibuk thapon thotsi langsok dam. Lasi haladak alang neli langdamlo kechengsi kelangdam abang ke alang lang, alang lirtir. Lasi kejun ke aphi alamlo chinglu ta haihe pu-an alang. Haladaksi, haladak arat atum kejun pulotangte lake kachingthur do ma ave ma charju jokplot lake. Lasi Karbi Anglong arje ahokpet ke nelitum theklong pamelo don atum, ilitumsi longri longpat ahem pulo sita itum ke sungpik hangjang lang dak Karbi Anglong along ke. Oh, lasi non APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar alangtum non Umnam ansi dolo lasi alangtum aphan non isi penang an atum kachesong arjudingpik pen kachesong labangso voter list ingthan nangji, do or die, long walk to justice alangtum penang an arni dolo pini an ni throk a system abang ke dolo. Team Karbi Anglong mate penang an non ladak Karbi Anglong along political party akethe atum jongsi komat jongsi kachesong ingtangkring pulotangte kether kehap lapuson tame social media channel along tame klanglo lapen pini birta channel along tame klanglo. Lasi lapuson aputhak nangli hem pen kopilo puji ke? Jongsi nanglitum aphan he nangkachesong along, nangkachesong pen he poisa nangpipo lapen kopine nangtum aphan kether kehap dokok pulotangte nangtum ingtonkokji ma, laso aputhak kopilo puji ke? Aning kithi kasedeng kether kehap atum ke lake jakong kave atum pudamlo pulotangte athema halatum lam thak mo avedet, pu mo avedet, amethang kechokche pusi aning thiplut titi mati. Lasi la CM akehai atum sitame jakong chepaklangji pulotangte neli aphrang nangpulo. Jakong chepaklangji pulotangte hala kemang ason paplengdun. Khei lapen longri akesung pajok. Kangtang kangsak si aphansi itum ke anghoi piji putangte lake grade khali si India Prime Minister ke mandetpo. Ta jakong chelang adim kali mati lake. Lasi dak ke kacheteng kelang adim kali, risim hili komatsi amu ke-ong ma la kachelang adim kali. Dak abang ke longri longpat khei kepajokji aphan komatsi ketokphlum hai ma, komatsi aron pen keklem hai ma, hala aphansi jakong the-o pu puji. Lasi non Tuliram akehai sitame, alangli jongsi ne jakong the-o pu jongsi chipuji ma tangte hala alangliphan kekroi arat atum sitame Tuliram Ronghang kehai ajakong the-o pu jongsi pudam ingtung pulotangte atovar ke lahelo. Lake mang, mate rat akesung, longri akesung abang pejokphlot non, keche kebe aso amen ingthanlap non, anlote jakong dopo abang ke nelitum nangkroipo lake. Ako aphrang nangpulo ke, jongsi CM Tuliram Ronghang akehai labangso keche kebe aso amen jongsi ingthanpet hai, Pulotangte mir alek kevek damji mate kepa-i damji abangke nelisi paphrangsi pu. Ma netum dak chesong rapet ajirpo atum ansi paphrangsi pu. Jongsi alangli klem hai pulotangte. Akumlin na kaselam thupo. Lasi jakong chepaklang non, CEM Tuliram Ronghang kehai tame, longri longpat khei kesung pejok thot non, keche kebe aso amen ingthan et non, lahelo netum ahin pen puji pu abangke. Non alanglitum abangke, penang an political party akethe atum abangke, jongsi komane jongsi keklem, kemesen akam klemlo. Pulotangte kether kehap dokok ati. Lasi jongsi alangtum jongsi kemesen abang jongsi lason kham kethurong pulotangte alangtum non, Karbi akhei kejokji aphan abangke alangtum keklemji aning kehang dolang ma. Havar rat kachit aning kachethe dolang ma. Oh, labangke isi abangke bang fascist pusi pu he la areng kelok alam pen abangke. Lasi, lason atum, lason kamatha abangphu atum ke lake lason lo ho. Jokta hilidunpet abang avedet nang. Kopima kamatha, khei pavirdet nang pule matha sita, longri pavirdet nang pule matha sita, chekroidun sar nangpo atum lo lake. Lason ke fascist pusi bang pulo he. Lasi lake itum kedo adim ke lake democratic mati. Dak ke jongsi khei longri aphan jongsi pini akeheno dokok pulotangte lake kekham khei kedo nangkokpo lake. Lasi opposition party do nangkok democratic adet abangke. Lasi non ta alanglitum Pawan Kumar aphan sonson, Ajit Kumar Dey aphan sonson, lapen ha Madhurjya Dhekial Phukan atum aphan sonson si dak MAC pemandet. Dak Vothatlangso ahithi pen chenglok, ha Diphu ahithi pen chenglok, Dongmukak ahithi pen chenglok, pu Phelangpi ahithi, ha pu Bokajan Inghalangso ahithi pen chenglok. Lahai along ke bang kona mana aso atum si dak ke beha bepar keklemdet cherai thip ot thip khangjang lo. Ke halahai atum aphan trading license kangthanji aphan pi pusi klem kerek lo. Lasi non la kachesong atum aphan berong, kachesong atum aphan therong pulotangte halake akamatha. Neli jongsi rat aphan an chori pulotangte an chochedet nangpo. Neli jongsi rat aphan ok chori pulotangte chochedet nangpo pu akamatha abangphu lo. Lasi itum ningthelo, laso kachesong along Tuliram Ronghang kehai sitame lason jakong thurphur pen kether kehap, lason abangke klemklelo, matangte itum kachesong along kopima kemang halaso aputhaksi munthi parsikpo pusi ningthelo. Ladak Karbi Anglong along, jasemet Karbi Anglong along democratic aphan ko-ansi kejok van do? Democracy aphan akejok van ke dak ke ing-archer asonsi theklong lo he. Athema laso abangke neli ahin pen theklong abangke jasemet arong le thordak te athe thordak pu alam sarlamthe do mati di. Lasi Tuliram Ronghang kehai, ilitum kadokave chinilo, dak social media along penang na voice record ke itum arjulonglo. Lasi komane komane alangliphan keklem kedam along pine kham khedunlo, mane criticize dunlo pulotangte phone pen kether kehap. Nanghem vangpakji, nangri nangphri aji, lapuson kether kehap abangke, lason abangke dobomlo. Lasi alangli chematha ning, alangli ke inut rachari anghoi alongsi do mati di. Lasi alangli along kacharlidun atum, alangli along kachelangdun atum non abangke lasonsi klemronglo. Mane aphan kether dam, mane aphan nep dam chek, mane aphan teng top top lasonsi klemronglo. Lasi hala ke arong thordak apotsi hala kachelangdun atum ta thordaklo. Lasi dak Bithung along sonson ke nelitum chukdamtang election ahut ta office nangphri pilaplo mati. Office me kachok ko-an ta do. Seta nelitum asong dak APHLC asong pen ke pini arni anta hala komatsi nangkachok ma, komatsi nangphridak ma, halatum pen chebhong chingchek var, chesap var puke theklonglelang. Jongsi nelitum ahin pen methang rat aphan to chechok nang pule thanrong asonte pini arni ke Karbi Anglong ke mecho-et pu. Don rap kadokave dak hem rit me kecho pen chenglok dak don rap pachekak dak ke thek dovek pu lake. Lasi nelitum asong ahin pen lason kechokche pu mathasi halaso ahut ta ingsamjin pensi dak election ta nelitum pusi padamlo. Lasi hala non Tuliram Ronghang akehai labangso abangke non chelar nangpo lapen chelarlo pusi ningthelo, athema lason a voice record itum karjulongle ajirding hoihoilo. Sitame alangli along chelangdun atum penang an lason kether kehap abangke lake dobomlang. Lasi isi kachini nangji abangke democratic adet along abangke dak ke lamsi pathu nang. Lam kapathupi aphanlo, lam pathulo pulotangte hala acho alam keklangpo. Neli kamatha ansi chok thai pu pu un-e mati. Ba nangli kamatha ansi chok thai pu pu itum pu un-e. Lasi banghini non lapen do-an angbong sitame lam pathusi, la lam kapathu angbongsi, lam akeme, lam acho ke ilitum theklongpo. Longle apatta kachelamji aphan ilitum lapen an a-tax kipi nang, amidu kipi nang pu aphuthak la-an apabat ke lake keduk kelak atum aphan kachenek ke mati lake. Athema anuttin plang-et-e. Laso asika pharo labangso asika suri ke komane aphan jumhek tahai, komane aphan ke lake la irui nangkok tahai laso atangka palongji aphan ke. Lasi hala inut ateng chepondet amat lapen baduk abang ke lake rat aphan kachenek pusi pudetpo. Lasi laso along abang ke nelitum ahin pen puji abang lahelo, rat atum pi unchit amidu ansi lake sikdang nang. Lapen lahai amidu pibatbe aphrang ke rat pen laso kachingvai he. Mate consultation pu charju seroi do nang ke. Sorkar pu ma alangtum tel kali mati. Longri longpat ahemphu ne la ilitum kadokave lo lake. Lasi hamphang asong dolang dak. Komatne thekser thekser abangphu dolang. Hangsar non chingvai lote. Ko laso amidu ko-an bisi meji ma itum chinipo kente. Lasi kali kalang jakong alongsi do pu amatsi nelitum jasi klem thaipo. Lason abang kalidet nangji. Lasi hamphang along kethek kere kachini atum dolang apot charju seroi si keme. President son ni son pen abut than enang po bangso aphan lasi kachesong eh. Tu jipang tang thai nangji. Tum. Pachun nang ho, nang. Itum pachun dek koni de. Nangli, nang dek sidi de. Nanglitum aphan theklok pen hai de, ningri prup prup prup. Kedam nang matha re lo ko, lalo. Kedam un ma ni. Kuse bang un ma. Kuse bang nang lang lang phun lo. Mat, pini dak nangletlo pu asuri det lo. Ahok pen klem te anam tapang noi le ni. La, la, okay. Ane litum nanglitum aphan long se neng na chi. Nang pipi dun na. Itum pu pale bompo mahala. Oi, oi. Ujan dongka lom lamsi itum ningve bang ke bohak po. Jok lo. Ansose nanglitum aphan arnam hir sumi long kapipi na. Oi, oi. Nang ni dia te. Nang dam ni jum ni. Oi, oi. Nangli ahin pen labangso chesong aputhak nangli ahin si kopilo, havar arat aphan nangli birta kapi kangtung? Neli birta pi kangtung alangtum chipidukpiklo, lapen ke alanglitum aphan arnam ahirjume papidun nang, ansose Karbi akhei aphan rengdok rengni kevanji aphan arnam ahirjume papipipik nang. Nangli tame APHLC jokpo ma? Jokpo, neli ke kait pen de APHLC loklo. Pu party si neli ke, neli ning chethepiklo lasi ansose ala pangtang nang latum. Nangli non la APHLC Angtong Ingti Kathar lapen Sepson Hanse atum kejapon, keche kebe atum aphan, voter list along amen ingthan nangji pu labangso kachesong aputhak nangli ahin pen kopi alamthe chepaklangdunji ning havar hapat arat aphan? Lake ingthanvek nangpo, athema ilitum jokroi jokvan pen kedodun longji aphan. Non mat ke keche kebe aso atum si ajat ta ichodet lapen idongthor lasi ilitum APHLC le pehai pamelo nang pusi neli nanglitum aphan choningridunlo. Lasi non kedam jilang an seta ansose nanglitum aphan arnam ahirjume nangpedodun nang lapen kedam aling kedo aling seta nangpaperapdun bomlo nang. Lang cartoon isi ya, nang rap ini sa. Choklo, choklo, nang ni. Nanglitum ta ma. Jengkon lo, turun lo. La, ini dukan lo. La yo. Oh, acha, acha. Ini kola lo dei. Ini kola lo. Nangli ahin pen havar hapat arat aphan kopilo lamthe pachini ninghang? Labang ke alanglitum jongjong det le jongjong akam, alangtum ale aphan det lapu kali mati di, lake rat aphan chiklem mati di. Apotsi neli ahin pen pudunji abang ke rat det do-an ma Karbi kurpho rat do-an ta cherap chetudun te pusi, cherap chetudun nangpo pusi neli ahin pen chinilo, neli ahin pen abang. Oh, do or die. Long walk to justice. Walk until separate KAAC, voter list and autonomous state is achieved. Pu lasi ladak tokpon. Lasi alangli ke kedamtang abe Socheng constituency pen kachepatedun abang lo lasi non nanglitum ketheklong ladak Socheng constituency along non kevangji akilik along ke BJP atum aphan havar apar atum ning kachethe dolang ma? BJP atum aphan ke Karbi Anglong kangpi pen amatsi rat atum ning kachethe avedet khangjanglo. Lapen BJP atum ke kachobai kachokai pen abhere ke rat aphan than thekthelo. Lasi non kevangji kachepate along an sitame BJP atum abang ke remvekpo lapen kachesong atum mate Karbi mate inglong aso an aphan kachinghon asong atum abangsi non abang ke haiponpo. Non Karbi akhei atum mate tribal akhei atum ko-an angdengsi dobom non? Karbi mate inglong aso atum an, tribal atum an ke non damlo pulotangte chinso meme. Athema inglong aso atum an ke non kevirpo angdengsi dokoklo. Neli Rongpangbong pen. Oh, do or die, long walk to justice, labangso keche kebe aphan KAAC atum voter list amen ingthan nangji pu laso aputhak nangli amen kopilo nangli kachiningri dun kangtung ke? Neli ta chiningri pulo he, mane ingthansi melo he. Dei, methang la Karbi atum an, tribal amonit atum ansi donangpo, ya la he. Ansi inglong aso atum an ke thekphronglo ke, kevirpo angdengsi dolo tribal atum an ke. Athema inglong aso an chepangrum-et sitame itum ke konat aso atum along ke aphai along ke phodundelang. Lapen e-an vansi chipipon nangbomlang. Pulotangte ilitum ta kosonsi kachingthurlang. Labang helo kamatha dam nangji. Karbi Anglong along inglong aso atum do-an sitame pen Karbi aso do-an sitame lapusi mathapon nangpo. Ilitum akemang lake non voter list sitame ingthan-et nangpo. Lake nelitum chunchetik ke nelitum ingtontelo. Diphu rong Karbi Anglong ke kangthirnei ni prangte lapen kangthirnei lapen development ke-ongnei ni prangte Hamren pen Diphu. Lapen Diphu rongsopi along ke hithi borwa ayon ke tovar kemesen sanlo. Sitame ladak Hamren rongsopi along ke, Nijang Karbi Anglong hempi along ke non an tame tovar avelang, lake rat thekphrong alamlo. Lasi laso aputhak nangli amen kopilo pu ke? Lasi neli kipu kangtunglo, kaiketa chethanbom titi. BJP atum ke la development pu. Development, development la. Mane arleng kethe vanglo pulotangte la tovar he. Thokphrui he. Lahelo. Development lo, latum a-development lo. Lapen pangbar damlo pute Diphu ke, Diphu pen Hamren ke chingthur un-e adim lo. Sitame Diphu amat ta la street light anta kekarke si ong. Mepbomlo lapen kekrepji angdengsi kedo non. Hadak street light do-an sitame he. Lapen ke Hamren abang ke chethansi jokphlotlo. Hamren a-town abang ke, dak abang ke thangnat ta kephodunde. Development pu ke thangnat ta avelo. Nangli ta hala ke cheng arni pen manang te kachesongdun? Neli pini si, neli kinelang Socheng pen, dak Socheng an alanglitum lapu Phelangpi pen vang pen, non Amreng hui vangthailo, lapen non Socheng along kevang ahut an abang ke neli ta alanglitum alongsi ako non join dunthulo, chitodunlo. Lasi non itum akorte do, lasi alam aphan karju ponchili lasi, nangli don nangrat atum dam labangso voter list kangthan nangji pu labangso alam ke kachinine atum ta dolang, lasi nangli don nangrat atum aphan nangli ahin pen kopi alamthe pachinine hang? Labangso aputhak abang ke jasemet pet abang ke neli don rap pen chenglo, Karbi solangdo rat aphan an setame lamthe kepachini abang ke non pini arni kopi apotsi ilitum labangso angdeng kedo nangkok. Kedo nangkok athe abang ke dak jasemet pet abang ke keche kebe aso nangbatpiklo. Inglong aso mate ilitum Karbi atum achethe abong mate a-an van parok keche aso along damlaplo. Labangso kepadamdedetji aputhak non kosonsi ilitum kachepajok thekji ma? Labang ke isonvet alo. Jasemet pet abang ke keche kebe aso aphan dak Karbi Anglong Autonomous Council mate KAAC along election ahut abang ke dak voter list pen amen ingthanvek nangji mate jok longle ilitum ajakong dovek lapen longle sitame alanglitum kenamjui ajakong ave. Lasi lahai aputhak langchari ingchapdunsi neli sitame labangso akachesong alang ha kecheng niphai 29 arni pen an non pini labangso nithrok kechok along tame arjapdun kluk pensi dolo lapen Karbi Anglong arat aphan an sitame neli pachinibom. Labangso kemang chunche tik ke Karbi solangdo arat atum an sitame ladak nangkachetu lapen kepachunvekji along nangchetu nangdun nangji pusi nelitum ahin pen abangke choningri. La nelitum akemang rat det ilitum Karbi akhei atum akemang voter list ingthan nangji pu akemang ladak along monit atum aphan la BJP kosonsi kedo longverji ma, alangtum kachari longverji ma pu alanglitum amethang aphansi, hala rat atum aphansi kapainiji aphansi lahai Orunodoi kadokave lahai government scheme la free pu ahormu hedi, la monit aphan kapainiji aphansi alanglitum abangke komatne aphan ke laso amen pensi beipo, komatne aphan ke laso scheme piji pu pensi hala Hemprek lapen hala ilitum akenangsot nei voter list kangthanji lapen Hemprek alam aphuthak abangke dipbomlo. Lalo alanglitum kaningje ponver kopi apotsi la ilitum akenangsot alam abang ningjejedet ma abangke kebin, kapabinji aphan chot. Athema ilitum Karbi Anglong along i-anvansi itum inglong aso aphan jasemet pet Karbi akhei aphan. Sitame ilitum amonit atum masi voreng avarsai kelongle sitame dopik anlo lapen ilitum kadokave sitame thekphronglo, rat atum along tangka kavelo, lapen kesunglo, lapen hala angtan pen kevang atum abangsi nangplengsetlo. Non ano abangke Karbi Anglong Autonomous Council, hala council along sitame bang phli pho ke halatumsi contest pen kehai amonit sitame dokoklo. Lalo pulo tangte non ilitum laso ateng si dambom pulo tangte akeder nei non ningkan kep krepho aphilo pulo tangte bang kep krepho bak halatum ta nanghaipo. Mo arnisi lo tangte Karbi Anglong a-CEM abangke non kedobom akehai CEM Tuliram Ronghang le kedo-i kalilo. Bang akhei si dopo. Kopine a-Das si dopo. Kopine komatne Bihari Bongali kaprek atum akhei atumsi hadak ingnipo. Non ateng si dambom pulo tangte non an bang phli pho dolo kedi. Si non ningkan kep krepho aphilo pulo tangte phongthom KAAC election parlo pulo tangte komatne CEM si bang akhei atumsi dopo lalo. Laso apotsi ilitum akhei atum abangke non ke chojor cholang pen chenglok economics abangke control avedetlo. Bang akhei alongsi hala abangke control dokoklo. Laso apotsi ilitum akhei abangke ansusi si duk thupo. Lasi halatum ilitum anvan inglong aso akhei lapen itum jasemet pet Karbi akhei atum anvan abangke ilitum alongsi dovet nangji, jongsi chingthorapet nangji pulo tangte labang voter list abangke ingthan serak matiklo. Lalo. Lasi social media chetai along theklong lo abangke Central Committee ajahak atum abangke social media along ketok abangke lake labangso chesong do or die long walk to justice la abangke nelitum pen ke kachingvai sar kali lapusonsi lamthe chepaklangpon, lasi nangtum kachingvai sar kavedet ma? Labang ke komat tong ipu ne neli ke chini. Sitame APHLC akemang ke voter list ingthan nangji pulo. Koson pen ne komat ne jongsi kaningje do putangte lake neli chinidetlo hala abang ke. Sitame nelitum asong akemang masi voter list ingthan nangji pulo. Komat ne dak ke agogoi tangho, achodhori tangho, kaprek kaprek atum abang ke dak ke hala Sixth Schedule ateng pen dei, aron ateng pen nelitum pu kedam pen kali. Hala aron ateng pen abang ke lake hala than ingthan nangpo pu lahenlo nelitum akemang abang ke. Tong kokoi ba chesong. Ingtonte sangse. Pilo nangli pupo? Nelitum ke laso kachesong non la, nelitum non dambom kachesong along ke nelitum ke keche kebe aso aphan voter list ingthan thekthe along abang ke nelitum ke kachesong abang ingtontelo. Nangli men pilo? Dambom. Neli men Humsing Ronghang. Nangli don rap aphan pilo pu-i? Neli don rap atum ta lapusi non la non nelitum klembom alam si nelitum chethanbomlo. Oh, nangli pi hen pilo pu-i nangli hen pen? Nelitum lapulo, ha kecheng pen keningje alamthe atenglo. Chunche tik lapen keche aso amen Karbi Anglong Autonomous Council kilik along voter list pen keche aso amen ingthan lam nangpo, la ingthan lamle tik ke labangso kachesong ok pran mi tik lapen plengple tik abang ke nelitum ke chesongbom si dambompo. Non Karbi Anglong political party akethe keding atum abang ke penang an atum abang ke jongsi komat jongsi ahokpet keklem putangte kether kehap dokok titi, lasi pine phone call pijoi pijai pen lason kether ko, kether kehap dokok titi, lasi nanglitum angbong dak komat aphan kether kehap dolo ma? Non jasemet ke lapuson kether ke avelang lapen nangther seta nelitum abang ke phererelo. Nelitum akemang abang ke lalo, keche aso amen voter list ingthan nangpo, lasi nelitum aphan labangso akemang along nangkham khedun ke lake nelitum tengkheng dutpo, nelitum chesong vekpo lake. Nelitum ke kaprek kaprek lason puli muthe nelitum ik atum aphan ning kangsam pensi kepidun. Kachehokdun pen alanglitum ko-an ne kachepidun, khei aphan kachinghon. Laso si ning kachingsam dunsi kepidunlo. Pini ke nanglitum ladak nangtum pidunlo lasi latum kedamji ajak si keding lang lasi halabangso latum kachetong aphan nangli ahin pen kopi alamthe pachini nangji ha? Havar hapat atum aphan kachinghon kachelang ke kenangsot lo. Cherapdun nangpo alanglitum aphan hedi. Kadokave atum sita, rongso rongbot atum sita, kadokave atum sita cherapdun nangpo abang lo. Ke kaprek, kaprek ke pudun lo thekthedetlo, sitame alanglitum kevang ke badu atum sita chini, lapen ning duk meme, athe khei anokbe, lapen khei apharman kachesongji si alanglitum lapu-an akahelo ajak akedingpi pen akeng pen kevang. Laso apot nelitum khei anokbe ketheklong apot nening kangsamsi pini la dokan do-an arat kachingrum pensi alanglitum aphan ning kangsam pen labangso alang keso pajundun iklo. Lapen lason thakthaksi along kaprek kaprek alanglitum kedam adim lapen kachetong akorte lapen angjir la kadokave arat sita khei anokbe lapen khei apharman keklem abangphu lo pulo tangte alanglitum hasi ansose cherap chetodun nangpo pusi neli ahin pen ke ningjedun iklo.